Ԥхынҷкәын мза 13 1988 шықәсазы Аԥсуа ҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысит адемократиатә, ауаажәларра аполитикатә еиҿкаара Аидгылара раԥхьаӡатәи аԥҵаратә еизара ду. Уи ахантәаҩыс далхын ашәҟәыҩҩы Алықьса Гогәуа. Аԥсны жәлар рфорум шьаҭас иаиуит амилаҭ хақәиҭратә қәԥараҿы Аԥсны иамаз аԥышәа, хықәкысгьы иаман ауаажәларра реидкылара. Аиҿкаара аԥҟаԥҵеи апрограмматә документқәеи шьақәдыргылон иара аусура ахырхарҭа хадақәа. Ус еиԥш иҟаз аус хада ахьыԥшымра азақәԥара акәын. Аԥсны апатриоттә мчқәа реидкылараҿы акыр зҵазкуа анырра ҟанаҵеит 130-ҩык аԥсуа интеллигенциеи ауаажәларра рхаҭарнакцәеи СССР иреиҳаӡоу аполитикатә напхгара ашҟа 1977 шықәсазы рнапы зҵаҩны ирышьҭыз аҭоурыхтә ҵак змаз ашәҟәы. Қырҭтәыла анапхгара иформалтәымыз аиҿкаарақәеи имҩаԥыргоз аполитика Аԥсни Қырҭтәылеи ирыбжьаз аҳәынҭқарра азинтә еизыҟазаашьақәа еиԥырҟьон. Убри аҭагылазаашьаҿы аполитикатә еиҿкаара Аԥсны жәлар рфорум Аидгылара имҩаԥнагеит акыр ауснагӡатәқәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан адипломатиатә ҟазшьа змазгьы. Жәлар рфорум аусура ахырхарҭа хадақәа ируакны иҟан Нхыҵ Кавказтәи аиашьаратә жәларқәа руаажәларра аполитикатә еиҿкаарақәеи Аԥсны жәлари реимадара арӷәӷәара. Аԥсны жәлар рфорум ацхыраара ду анаҭон еицырдыруа ҳтәыла акультура аусзуҩ Нодар Ҷанба напхгара ззиуаз Аԥсны арҿиаратә ҿар реидгыла. Уи аиҿкаара иалазықәгылон усҟан ҳреспубликаҿы аполитикатә, акультуратә, асоциалтә усхкқәа рҿы иҟаз аҭагылазаашьа шьаҭанкыла аԥсахразы. 1989 шықәсазы Жәлар рфорум аԥшьгарала имҩаԥысит Лыхнытәи аизара ду. Аизараҿы афорум анапхгара рнапынҵала уи алахәыла Владимир Занҭариа даԥхьеит абызшәеи алитературеи аҭоурыхи ринститут аусзуҩцәа Станислав Лакобеи Сергеи Шамбеи иаздырхиаз ааԥхьара апроект. Уаҟа СССР иреиҳаӡоу аполитикатә напхгарахь адҵа ҟаҵан 1931 шықәсанӡа Аԥсны иамаз астатус азырхынҳәразы. Уи адгылара арҭеит аизара иалахәыз зегьы. Аизараҿы ирыдкылаз ааԥхьара рнапы аҵарҩит апартиа Аԥснытәи аобком актәи амаӡаныҟәгаҩ Борис Адлеиба хадара ззиуаз ҳтәыла анапхгара ахаҭарнакцәа. Аԥсны жәлар рфорум аԥҵоижьҭеи шықәсык ааҵхьаны аҭыҵра иалагеит аиҿкаареи ихьыԥшым акьыԥхьтә ҭыжьымҭақәа Аидгылареи Единениеи. Урҭ ирхагылан еицырдыруа апублицистцәа Геннади Аламиеи Николаи Џьонуеи. Афорум апрезидиум ацхыраарала дара ирылшеит Аԥсны жәлар зыргәамҵуаз апроблемақәа жәпакы агазеҭ адаҟьақәа рҿы рылацәажәара. Убри аамҭазы Гәдоуҭатәи араионтә газеҭ Бзыԥ имҩаԥнагон афорум аидеиақәа раларҵәаразы апропагандатә ус. 1990 шықәсазы Москва иаатит зхатә ҳәынҭқарра змам амилаҭ ҳәынҭқарра, амилаҭ территориалтә еиҿкаарақәеи ажәларқәеи рхаҭарнакцәа актәи реизара ду. Аԥсны жәлар рфорум апрезидиум ахьӡала уи иалахәын Зураб Ачба, Валери Кәарҷиа уҳәа егьырҭгьы. Аизара ду аҿы ажәахә хада ҟаиҵеит афорум ахаҭарнак Вахтанг Қьецба. 1990 шықәса ԥхынҷкәын 24 рзы апарламент аиҳарак рыбжьы ҭирала Аԥсны иреиҳаӡоу Асовет апрезидиум ахантәаҩыс далырхуеит Владислав Арӡынба. Уи инаркны Аԥсны жәлар рхатә зинқәа рзы рықәԥара апарламент ахь ииасуеит. Қырҭтәылатәи ауаажәларра аполитикатә партиақәеи аиҿкаарақәеи Асовет Еидгыла еилазаара иалҵырц имҩаԥыргоз ауснагӡатәқәа аԥсуа жәлар рполитикатә, рҳәынҭқарратә ҭагылазаашьа ашәарҭара иҭанаргылон. Убри аҟынтә Аԥсны анапхгара ахаҭарнакцәеи Аидгылара аԥхьагылаҩцәеи ҳмилаҭ аӡәыкны еидгыларц азы аусура ду мҩаԥыргон. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, афорум алахәылацәа аԥсадгьыл ахьчаразы игылеит. Аибашьра ашьҭахь ахақәиҭреи ахьыԥшымреи зауз Аԥсны ауаажәларра ԥхьаҟатәи рԥеиԥш рнапы ианырҵеит закәанла иалху аҳәынҭқарра амчрақәа. Амра Зарандиаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.